Yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime yapacağız, ablam yanımda. Malzemelerimiz Monami tutkal, normal su, herhangi bir kap, borakslı su. evet, borakslı suyu şöyle 1,5 çay bardağı, çay kaşığı ile attık. Evet. Bu da kaşığımız. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Yarım dökeceğiz. Açıyorum Monami tutkalımızı. Dök. Bunda bayağı bir var arkadaşlar, az yok yani. Bilmiyorum. Tamam, bir bakacağım. Bir dakika, bir bakalım mı? Tamam, aynen, bence de bir bakalım. Oo arkadaşlar, çok. Dur, bence bu kadar olsun, yeter. Bence de kalanıyla da başka bir slime Aynen. yaparız. Şimdi şöyle biraz bir karıştıralım. Hangi renk yapacağız? Monami'nin arkadaşlar göründüğü kadar kamerada beyaz mavi değil ama Bunu kendi rengiyle sonra yapalım. Bizim gıda boyamız var. evet, Böyle getirelim, bir videoyu durdurup. aynen. Evet arkadaşlar, geldim. Gıda boyası yeşil. Yeşil. Dur, biraz karıştır sen. Sen karış. Bir dakika, su eklemedik. Su eklemedik. Azıcık ekle. Hadi. Karıştır. Anam. İyice emsin, bir bakalım. Bence biraz daha dök çünkü. Bence de. Krem getirmeyi unuttuk. Şurada var. Bakalım içinde var mı arkadaşlar? Var. Var. Zeytinyağı da. Evet. Sen gıda boyasını dökersin. Dökeyim mi? Şimdi de bir dakika. İyice emsin de suyu. Biraz. Arkadaşlar şu şekilde. Bir de bir şey göstereceğim. Arkadaşlar. Bakın. Birazını ben dökeyim mi? Cıvık niye? Çünkü boraks suyu dağıtmadık. Ekle. Bakalım hangi renk olacak. Suyunu çok fazla atmadım çünkü bunda çok hafif su var. Renk bence çok açık oldu. Bence böyle renk açık yapalım. Nasıl? Birazcık daha atalım. Tamam, yeter bence. Tamam, yeter bu kadar. Çünkü çok güzel olsun arkadaşlar. Bence biraz daha atalım. Çünkü oynadıkça rengi açılıyor. Olsun, güzel ama yine de. Böyle arkadaşlar, güzel değil mi? Güzel bence. Ana, döküldü. Dur arkadaşlar, hemen geliyorum. Temizleyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Masayı temizleyip geldik. Evet, yavaşça karıştıralım. Ne dersin, boraks eklemeye başlayalım mı? Birazcık daha karıştır. Ama yavaş karıştır çünkü daha yeni dökersin. Arkadaşlar bakın, tutkal bayağı bir kaldı. Bundan iki tane slime yapılır yani. Biz yarısını bıraktık. Yarısını bıraktık arkadaşlar. Mantıklı Sonra bence. yaparız. Evet, bence bu kadar yeterli. Karıştırdım. Tamamlar, sen boraksı dök. Karıştır ilk birazcık. Borakstan sonra krem atıyoruz. Tamam, bekle bakalım. Bir bak. Evet, katılaştı. Evet arkadaşlar, katılaştı. Bir daha at. Şuraya, ortaya at. Bekle. Ağırlık geldi mi eline böyle? Evet. Ağırlaşıyor arkadaşlar olurken. Elimde ben yoğurayım mı? Bence elimde ben yoğurayım. Hayır, bekle. Daha olmadı çünkü. Aynen, elimde yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, oldu. Aynen, dur, daha bir boraksı su atmayalım. İyice karıştıralım. Bir garip oldu arkadaşlar. İşte öyle olması lazım. At. Monami'ninki öyle Suyu oluyor. çok mu fazla attık acaba? Bence atmadık çok fazla. Daha ama hiç atmadık ki, bak. Toplandı arkadaşlar.
Şu yanlara atmıyoruz o yüzden. Getir. Bu şekilde at. Şuralara da atayım. Ama dur şuraya da bir atayım. Tamam. İşte bu oldu arkadaşlar. Çok Tam da olmadı da. Evet ama olmuş gibi. Tamam baba. Biraz da ben karıştırayım. Çok merak Bir dakika. Abla öyle bakma öyle. Sulu yerlere at dökeyim. Tamam yeter, bekle. Monavel'in markası iyiymiş bence. Daha yapmadan söyleyemeyiz bence. Ama iyice karıştırmamız lazım bence. Öyle daha iyi alıyor. Sen karıştır. Aynen. Şuralara dök, şuraya da dök. Şuraya. Kremi dökelim mi? Akışkan oldu bayağı bence. Arkadaşlar biz bunu bir kıvama getirelim. İyice karıştırıp gelelim. Evet arkadaşlar videoya. Ben iyice karıştırırım. Şimdi elime alıp bir yoğurmaya çalışacağım bakalım. Evet. Kirlensin eliniz. Boş verin yıkarsınız. Yapmak için tabii kirlenecek. Yapmak istiyorsanız tabii kirlenecek. Şöyle bir elinde yoğursana. Bu Monabi biz ilk defa aldık ama bir garip. Bence güzel markaymış. Biz neyle yapmıştık? Monami Letis. Letis tutkalla o kadar güzel oluyor ki tavsiye ederim. Monami ile de çok güzel oluyor arkadaşlar bence. Baksana çok güzel oldu ablam. Benim Monami ile de güzel. Asıl krem. Krem at şunu. Aynen krem. Evet arkadaşlar şöyle krem sürdüm. Bir de yapışmamasını önledim. Arkadaşlar bakın tam ortada kalmış Monami. Görünmüyor. Göründü. Arkadaşlar bence siz de hepsini dökmeyin. Çünkü istediğiniz zaman yine ben bunu yaparsınız. düşündüm. İstediğiniz Suyunu zaman yine yaparsınız. çok fazla atmışız. Ve suyu burada azıcık var. Hadi. Krem. Dur ben alacağım. Dur. Sen alacaksın. Çok oldu. Yeter. Biraz yapışmasını önledi gerçekten de fark ettim. Bunu iyice oynadıktan sonra Ayberk'e vereceğim. O oynasın biraz. İyice yani yoğurduktan sonra. Kıvamını getirdikten sonra. Evet. İlk slime yapınca büyüklerinize verin. Neden? Çünkü onlar kolayca kıvamına getiriyor. Aynen. Ama biz ustası olduğu için biz Herkes ustasıdır. aynen. Yani yeni öğrenenler daha kötü yapsınlar. Boş ver. Boş verin arkadaşlar. Takmayın kafanıza. Daha yeni başlıyor. Yeni öğrenenler slime'ı. Biraz daha krem ver al bence. Her tarafına krem sürmeye çalışıyorum. Şu alt tarafını da sen karıştır. Tamam yeter. Karıştır dedim. Karıştır. Altında birkaç var. Yeter. Belki yeter. Arkadaşlar birkaç parça kalmış dibinde. Ve ben şimdi alıyorum. Onu da şimdi ben alıyorum. Ne kadar güzel ses çıkıyor. Biraz pofuduk bir slime oldu arkadaşlar. Tam sevdiğim gibi. İstediğim gibi.
Bu olmuyor. Yüzümüz tam görünmüyor çünkü. Yani Kamera slime'ı aşağıda. yaptığımızda göstermemiz gerekiyor. Bu şekilde eğiliyoruz hatta. Evet, ben eğiliyorum. Evet arkadaşlar, kıvama. Gelmiş. Bir dakika. Çok istediğim bir şey parmak basmak. Aynen. Bir tane az daha şey al, krem. Bir dakika. Sessiz abi. Çok güzel. Az daha bir krem alsana. Videoyu bitirelim bence. Evet. Veda edelim. Bir az daha krem al. Evet. Onu da gösterelim. Bakın oynarken krem sürerseniz zeytinyağlı da olabilir. Normal kremle bilmiyorum, hiç denemedim ama zeytinyağlı olarak kullandık biz. Hatta zeytinyağlı yazan bölümünü göster. Göster. Zeytinyağlı yazıyor. Arkadaşlar zeytinyağlı. Yazıyor. Evet, sen kapanış yap. Evet arkadaşlar, videoma abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.